Ko-an aparty angbong ta itum pining abangke chongvai nangpo. Lasi labangso kachongvai nangji ahut akam ke lapu henlo. Netum APHLC asong nangthanpo, netum APHLC asong ke khei chinghon nangji, khei dover nangji, elongri longpat dundun do nangji. Lapen ke itum bangso nangkidetlo. La chipejok nangji, klem nangpo, dam nangpo pusi itum APHLC asong ke itum kemang ke lahenlo. Lasi itum dak Duarbagori arat angbong ta jongsi neta Karbi akhei kachinghon pen do nangji, reng nangji pute itum APHLC asong henlo. Lapen anpar ke itum avelo. Non ha council ha hondet pen apak asong ta khei do nangji, reng nangji pu kethan vang pinlang. Non itum asong abangke itum kachethan ke khei reng nangji pu asong si nangthanlo. Lapusi itum kadokave kedamtang an ta itum aphan Congress ta he ho kachari tanglo. Lapen BJP ta kehon tanglo. La-an sita rat aphan kachongthui saide si itum theklonglo. Alangtum labangso Congress punon, BJP punon, rat aphan pachurailo. 1 crore 63 lakhs akam hadak irrigation scheme do. Keklem abangke Hun Phangcho atum si klemlo pulo, Hun Phangcho abangke pe press media along alangli clarification chipilo. Je Richard Tokbi si payment nangbondun chek pu. Halaso irrigation scheme along sitame aphrang abangke irrigation scheme klemdamde ako abangke hadak arat atum sai chotuki long pusi neliphan nangthan. Sitame latum laso akam keklemdamdet pen abangke non abangke hadak abangke alang ta ave pu. Non abangke alang en longledetlo, hadak sai chotuki longledetlo. Lasi ladak sitame ahokpet komat abangsi kechokche. Jongsi alangli Richard Tokbi sitame Hun Phangcho aphan payment bon longle pute alangli press media chipi nangji, alangli pipo chipipedet. Lata nelitum arjung tungduk alangli Duarbagori MAC aphan sitame. Lasi alangli sitame bang ko-an aphan sakori kipi Duarbagori arat aphan. Nelitum hisap dun-et ta un. Lasi lason ama BJP asorkar keklem kedam kechokche abangke nelitum APHLC pen ke mentu ne pen ta nelitum chedon thekthe, non ta chedonde, kevangjilang ta nelitum chedonde. Lasi nelitum abangke Karbi Anglong arat sitame nelitum APHLC keklem kedam along nangcherap chetodun tha non iphong phong MAC election abangke pusi nelitum choningri. Lapen ke non ladak ilitum kecharli along sitame kesung dopiklo. Je osomar atum nahok lapu non laso a corona amen pen sitame. Lo kecharli la BJP government vanglo pu pen ke hangjo hanghai do monit atum kedo kethak kecho kejun anta hanti ave. Neli kechinidam ateng pute. Sitame hala BJP a government atum aphan ba BJP amonit aphan lo pute corona ave. Athema baki asong atum aphan ke nangtum monit chingrum-o longle, nangtum men meeting do longle, corona nangbomlo pusi pu, sitame alangtum BJP a government atum abangke party ta cholong, meeting ta dolong, alangtum aphan BJP monit atum aphan ke corona un-e. Laso alam abang neli clear dundaklo, athema la abangke neli pu alam ani. News kelang atum ani chini. Lasi lason arson pute kopulo. Ilitum kemathadun nangji abangke. Corona amen pen alangtum abangke politics aphan abangke belek asong atum aphan ke belbom. Je nangtum chingrum longle, nangtum dothak pame nangji, par longle, men meeting do longle, sitame alangtum abangke men meeting dobom. Lasi lason pute kosonlo. Lasi ilitum kemathadam nangji abangke lalo, non ilitum ahok tema. Laso tangka ke dolo. Nang nelitum Karbi arat atum chini nangpo. Kosonsi Dispur pen la nangpo sang bodetlo. Lasi ilitum aphan abangke state government, central government, lapen council government atum rong aso pen danglo. Jiman sakori keklem atum pen danglo. Sitame ilitum aphan ke harasasti nangpipiklo. Sitame Karbi arat atum sitame pini arni chichinine. Je corona amen pensi non abangke Assam along ke politics kepathu. Lapen ke Uttar Pradesh along abangke Ram amen pensi politics kepathu. BJP government atum abangke. Hadak abangke Joy Shri Ram pusi dak ke politics pathulo, dak abangke corona pusi politics pathulo, Assam along abangke. Lasi rat atum chini nangji la abangke. Je BJP government atum kopi pusi corona non la-an kepahala ren ma, kopi pusi biji envek nangji pu ma, document aphan kali, Supreme Court pen ta lake pulo. Je biji kipi abangke compulsory abang pivek nangji pu abangke kali. Komane chipipe abang te chipipedetlo. Sitame Assam along abangke document si enidetlo. Je gari kedun atum pen danglok sitame kedam, bank along kedam sitame kesiksak dokoklo. Dak corona amen pensi politics pathubomlo, Uttar Pradesh abangke Ram amen pen politics pathubomlo. Lasi ilitum chini nangji, je council atum sitame Karbi Anglong arat aphan kepachobe je Horen Sing Bey laso alam ta ningje. Nelitum BJP a-government pen ke, BJP asorkar pen ke, Karbi Anglong akemang hemprek kehang ke netum BJP a-government atum ke, kengkam isi ta aphi nangchirui relang pusi alangli kaningje. Nangchirui nodaklo, athema alangtum hemprek kehang, ahokpet hemprek kehang abangke, kengkam isi ta aphrang chiorji langle ko pusi aphi nangchiruipo. Ilongver adim dover. Nangchirui muvelo lake. Lasi ilitum along non BJP a-government along kedodun atum an sitame vangpetra non Sixth Schedule ahokpet longri longpat lapen khei chingthur nangji lapen ke ilitum la Karbi arat atum si mane ilitum Karbi Anglong along kepanong avoreng avarsai an sitame longlap nangji pu nelitum kemang keklem kedam along nangchitodunpet asonte mesenji pusi nelitum APHLC ahin pen kechiningri. Lapen nelitum APHLC aphan nang, nelitum aphan abangke aning nang-oi athai ave Karbi Anglong arat atum ta. Athema nelitum council chari longlelang, nelitum MP ta man melang, MLA ta man melang, MAC ta man melang. Laso apotsi nanglitum Karbi Ang, MAC ta man melang. Laso apotsi nanglitum Karbi Anglong arat atum sitame APHLC aphan ningkan pho aphan nanglitum vote jokra asar langtha. Anlote nanglitum ladak APHLC atum ahokpet Karbi akhei aphan keklem kalima kalang ma, nanglitum ladak theklongdakpo Karbi Anglong arat amatsi. Keklem kedam kosonsi Karbi arat aphan APHLC atum kachinghon ma pu ke daksi asin klangpo. Lasi non ladak Duar Bagori along sitame MAC Richard Tokbi aphan neli kaningje kangtung lahenlo. Ningkan phli ra chiklo jon sirkep ke Daihure tovar ta theklongledetlo alangli. Lapen ke Karbi Anglong arat aphan sitame alangli keduk kelak amonit atum aphan chininedetlo. Non election po pu chiklo jon jonni apotsi keduk arat aphan ta ketheklong. Daihure atovar hinodak pu ta ketheklong. Ba hadak hem tangtedet, huso atovar avedet, hadak dolong avedet pusitame alangli ketheklong. Neli jongdam ingtung isi alam ba. Aphrang Dongjemlangso along sitame dak news along pilo. Lasi haladak a-scheme abang ke college student atum aphan bullet piji pu. Humkan lo college student atum bullet kelong. Lapen ke regular student atum aphan, la college dunver atum aphan daily pocket kharcha 100 toka piji pu. 100 piji pu. Bang ko-an college student atum si pini college kedunver atum 100 kelonglo. Neli thekdunlonglo la. Lapen ke alangtum pulo Dispur along pen 7,197.89 la-an a-crore apoisa ingbodet pusi alangtum kipu. BJP government la-an pachobai kona pen lonte. Dispur pensi poisa kangbo. Ante non Dispur along komat government atumsi kedo. A-lakh chot ta kali, a-crore chot ta kali. A-crore ta 1, 2 pu alam ta 1 crore, 2 crore pu kali. Ba 200 a-crore pu chot kali. 7,197.89 la-an a-crore apoisa si Dispur pen ingbodet. Arni abang ke ilitum kangting atovar si dambomlo. Ilitum non longri longpat non ahoi adui sitame ilitum thekdamlonglo. Konane la-an abang a-state atum nangparlodet puji. Ba hadak ahoi adui hadak abang la-an abang longle pondet puji. Sitame ilitum Karbi Anglong atum abang ke lapusi ilongle phelang konbomlo. Lapen voreng avarsai sitame bang akhan ne state pen kevang atum si nangchiraibomlo. Ili Arleng atum abangke lapu chongdak chotiki adim anta avedetlo non abangke. Lasi non neli pudamji abangke lalo, ilitum kematha chirla le li pute, BJP pen kedun atum anta aphi nangchiruire pute, mo arnisi kevir apor nangle ahut si ilitum chokche pu, mane bhurdetlo pu kechipu ke hingno. Lasi non nelitum APHLC along non apor dole, election non vangbomlo, lasi nelitum along nangkechirapdunpetji aphansi abangphutin a-Karbi aphan ta nelitum choningri. Lasi BJP asorkar sitame non kevangjilang an abangke nanglitum belek party aphan jongsi meeting padolongle pute nanglitum seta meeting dodedet nangji. Nelitum monit chingrumredet nangji. Lo ke badu aphan sitame isivet lake. Arni ke BJP aphan belek do, Congress aphan belek do, APHLC aphan belek do pu ave. Arni isivet, chiklo isivet. Thik son thakthak si lo ta isivet nangji. Ladak BJP atum nangkethak tam nangkethak kru pu abangke hingno. Lasi neli BJP sorkar atum aphan keklem kedam kechokche ke angton pen amatsi dak chokche laplo. Keduk kelak arat atum aphan jiman mar hormu hortar ador kepaso pen danglok, monit atum aphan kachinek keholo pen danglok. Lasi ilitum abangke laso BJP jong along along si dodunbomlang le pute ilitum ke chingthurunlo. BJP lo mo ako Congress along ta dunlepo, Congress along sitame ako mo latum si ako nangklemjok. Lasi BJP pen Congress abangke thever atharve thelo. Lasi non abangke regional pangtang nangpo, regional apilo pute APHLC along si vanglap nangpo. Lasi ne kejutsi sitame nanglitum aphan nangchoni, nanglitum Karbi arat aphan nangchoningrilo je, nanglitum penang an aduar baguri arat aphan non kematha chikela lo lapen Karbi Anglong adang thebi sitame penang an kematha chikela lo. Lasi lason thakthak si non kevangjilang apor dolang, lasi nanglitum kematha chikela tha, kemesen Karbi akhei kechijok vanji aphan, lapen emethang an van kelongji aphan pusi neli nanglitum Karbi Anglong arat aphan pen ako la nanglitum media to a-corona aphan ilitum ta chingrai nangji. Sitame alangtum jongsi longlong pute ilitum aphan ta nangpalong nangji. Neli ilitum aphan jongsi longle pute alangtum ta longledet nangji. Laso alam abangke. Sitame non abangke nangthakdak. Lasi ahok alam lo, je Gaurav Gogoi kipu ason thakthak lo. Je BJP government ke washing machine pu alangtum aphan kipu ke ahok lo. Jonghe chokche monit sitame alangtum BJP along le chepa-okdun te monit keme pu. Ilitum pe ri ason thakthak lo, jonghe tera pe ri ason no washing machine along bidamkok lote sapha-et, klar-et. Ason thakthak lo pusi Gaurav Gogoi abangke BJP government aphan kipu. Je BJP government abangke washing machine. Jonghe Congress amonit chokche sitame BJP along dunjoi te mepik laphan chokpik pusi puji. Ba hala belek belek nirdoliyo atum le dun te independent monit dodun sitame alangtum BJP along chepa-okdun te lahenlo monit kemenei puji. Lasi BJP government ke washing machine pusi Gaurav Gogoi kipu. Lasi ilitum abang sitame non abangke tha kemesen Karbi akhei kechijok vanji aphan lapen emethang an van kelongji aphan pusi neli nanglitum Karbi Anglong arat aphan pen ako la nanglitum media hoi la pherangke bitung hoi aphan sitame pen pachini, neli ahin pen pachini-iklo. Lasi nelitum APHLC kemang along ansose Arnam ahirjume sitame padona lapen monit ahirjume sitame padona pusi neli lamthe lamthe ington-ikkoklo, kardom.